Tsiku namba 40. Lamulo lalikulu. Ambuye akudalitseni. Mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Pitani, kaphunzitseni anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa kuti asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani. Ndipo kumbukirani kuti ndili nanu masiku onse mpaka kutha kwake kwa dziko lino lapansi. Amen. Kodi ndi malonjezo otani omwe Yesu anapereka kwa omutsatira? Kodi Yesu akuyembekeza mchitidwe wotani kwa omutsatira? Kodi tsopano ndidzachita chiyani?